Iawag ken ayat ti Apo, luktan yo dagita puspusuyo, dalan pagnaan ti Apo, no titimek na ket mangedyon to, di kaito patang kenen tapusuyo, denggen tay titime ti Apo. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sang kailian a Domingo ti Biblia. Dagiti dadaulo ti gobyerno, manipod ti presidente, bigbigan dati kinapatag ti sao ti Dios amang muli ken mang tarabay iti panagbiag tayo nga sang kailian. Ti baneg ti iglesia ibilang tayo ti Enero bulan tinasantuan a Biblia. Ti panangbigbig tayo iti kinapatag na iti pamati tayo, rambakan tayo daytoy nga misa nga iturong tayo iti sao ti Dios, dagiti pampanunot tayo, kadaytoy iti nagbalin, nagubuayan ti biag tayo kas maysang pagilian, kang ronana kas maysang iglesia. Pagbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amakiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo, kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam, dagiti managbasol, Kristo, kasyan na kami. Sika asidutugaw, iti makanawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biag ngagnanayon. Gloria iti Dios iti kangatuan kaditoy dagakapya kadagiti tatawan na imbag iti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanokdaka pagrukbaban daka daydayawan daka agyaman kam ken ka gapu iti naindaklan na dayag mo. Apo Dios na ilangitan nga ari Dios Ama aman nakabalin amin ket sika Apo mi a Jesucristo bugbugto nga anak Dios nga Apo Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Sika mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Sika mangikat kadagiti basbasol ti lubong awatem kad daytoy araraw mi. Sika sidutugaw iti magkanawan ti Ama kaasyan na kami. Yan tangay siksikaw Jesucristo ti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipay mo kadi o Apo, kan Diyos mi, ada kami ngagdaydayaw, ken ka iti amin nga isip mi, kitay ayatan mi amin at tao, iti umiso a panagayat. Gabukan Kristo nga anak mo, kan Apo mi, iso magipagbiag ken, magipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Diyos ngagdanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Iti tiyempo ni Hosias, kinuna ti Apo kaniyak, pinili ka sakbay ti panabuken mo, dinutukan ka sakbay ti panakayanak mo, tinudingan ka a propeta kadagiti nasyon, tumured ka ket inka ibaga kadakwada ti anyaman nga ibilin ko. Di mo kabuteng ida, tanog buteng ka, adadanto apagbutngen ka iti sanguda. Busuren da kanto dagiti amin at tao dito'y daga. Busuren da kantumet dagiti ari ti Huda, dagiti agtuturay, dagiti papadi ken dagiti tattao. Ngem parmikekto ida. Mayarig kanto itinasariketket a syudad.
Kaskanto iti landok nga adigi ken bakod a bronse. Dida kanto maparmek agsipod taaddaak to amang salaknib ken ka. Kuna ti Apo. Ti sao ti Apo. Magyaman kay Diyos. Ikan kantakto ti panangisalakan mo. Kan kantakto ti panisala. Natalgeda ko Apo no addaak iti sidong mo. Di mo kadi ipalubos ti panakaparmek ko. Gapu tanalinteg ka, tulungan ken alawen nak. Wen ipangag ken isalakan na. Ikan kantakto ti panisalakan. Sika kuma tinatalged a bato a pagkamangak. Natibker a sariked-ked amang salaknib kanyak. Sika ti kamang ko, sika ti salinong ko. Ispalen nak o Diyos, ti panakabalin dagiti nadangkes. Ispalen nak iti ima dagiti nadawel ken managdakdakes. Ikan kantakto ti panisalakan. Sika o Apo, ti ayan tinamnamak. Manipod kinaubing ko, sika tinagtalkak. Sika tinagtaklinak, iti unos ti panagbiag ko. Sinalakniban nak, manipod panakayanak ko. Ikan kantakto ti panisalakan. Saritaek to ti kinalinteg mo, sawek to ngagmalmalem ti panangisalakan mo. Insuro nak o Diyos, manipod kinaubing ko, ket agpapan ita, sarsaritaek paylaeng dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ikan kantakto ti panisalakan. Ti may basa na adaw ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tarigagayan nyo kuma dagiti nasaysaya at asagot. Ket ipakitak kada kayo tinasaysaya at payadalan. Uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tattao, wenno dagiti angheles. Ngem no awan ayat kanyak, nakarkaro akpay, ngem makatitileng nga aweng, tigansa, wenno naringgor, nga uni ti piyang-piyang. Uray na nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin an palimid. Uray no napigsa, ti pamatik, tapno mayalis ko dagiti bantay. Ngem no awan ayat kanyak, awan serserbik. Uray no ipadawat ko ti amin nga adda kanyak, ken uray pay ited ko ti pagik, tapno mapuuran. Ngem no awat met ayat kanyak, awan magangganab ko. Ti ayat na anos ken naasi, saan na imon, wenno napasindayag, wenno natangsit. Saan anaalas, ti kababalin na wenno naimot, wenno nalaka nga agpungtot. Awan imimpennat asakit tinakem, saan na pagragsakan ti dakes, pagragsakan nakit di tinakinapudno. Ti ayat ito red na amin abanag, mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Saan nga agpatingga ti ayat, adda dagiti na ipaltiing akas kasaba, ngem saan da nga agpaot, adda dagiti sagot amang ted iti kabailan nga agsao, iti sabali a pagsasao. Ngem agibus danto. Adda pa nakaammo, ngem lumabas to. Ta saan pa'y anan-anay ti ammo tayo. Kastamet dagiti na ipaltiing akas kasaba, ngem inton dumteng tinaan-anay abanag, agpukaw ton iti pagkurangan na. Idi ubingak, inuubing ti panagsaok, ti panagriknak, ken ti pinagpanpanunot ko, itata na natainganakon, inidjakon dagiti inuubing nga ugalik. Ti makita tayo ita, kasla na kudrep aladawan ti sarming. Ngem makita tayton, iti rupan-rupa. Ada pagkurangak ti amok ita, ngem kalpasan na, naan-anayton, akas ti pan nakaammo ti Diyos kanyak. Dagitoy ti agtalinaed,
iti agnanayon. Pamati, namnama, ayat. Ngem ti kang ronaan, kadagitoy, isu ti ayat. Ti sao ti Apo. Sa pulampay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin to maited to ken ka. Alleluia. Ket amin to maited to ken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad nga daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Simrek ni Jesus iti sinagoga ket kinunana kadagiti tattao. Itangal daw natungpalen daytoy apaset ti nasantuan na surat anang ngegyo ana ibasa. Dinayaw dagiti amin a tao ket nagsiddaaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunana, sanaya nga isu ti anak kinunada, sanaya nga isu ti anak ni Jose, ngem simungbat ni Jesus. Awan duadwa nga ibagayo kanyak daytoy apagsasao. Doktor agasam tabagim, kunayo nga tapay. Aramidem ditoy ilim matlaeng dagiti nadamag mi ngay nararamid mo ijay Capernaum. Inayon pa ni Jesus. Ibagak kada kayo ngawan profeta ang mapadayawan iti ili na matlaeng. Denggan nyo daytoy pudno nga adu dagiti balo iti Israel idi tiyempo ni Elias taluket gudwa atawan idi asaan a nagtudo ket napasamak tinakaro abisin iti amin adaga. Ngamawan kadakwada tinakaibaunan ni Elias no dilaeng iti may sa abalo ijay Serepta, may sa ili idiyay Sidon. Adumat dagiti agkukutel iti Israel idi tiyempo ni profeta Eliseo. Ngamawan kadakwada tinaimbagan malaksid ni Naaman at taga Syria. Kas taunay tipungtot dagiti amin at tao anakangngeg iti daytoy. Timmakderda sa ginuyod-guyod ni Jesus nga inruar iti ili. Impanda iti tapaw ti bantay ang nakabangunan ti ili da tapno itapwak da iti deraas. Ngumnag na ni Jesus iti nagbabaitan da ket pimmanaw. Ti Ebanghelyo ti Apo. Silpo ti Ebanghelyo idi napaninga Domingo ti naibasa ita. Dinaydayaw dagiti tattao ti nanggegda nga imbalikas ni Apo Isus. Dinaydayaw da, nagsiddaaw da. Malagip yung impakdaar ni Apo Isus nga noon niya dahil na ibasa manipod iti chapter 61 ni Propeta Isaias. Itangal daw natungpalan daytoy na ibasa kas nanggeganyo ana ibasa. Mayata na may basbasa isun ay ket napno dati siddaaw dinayaw da dagiti agkakapintas nga imbalikas na. Ngem pagamuan timpuar adda dua-dua langa dua-dua simkiad pay ket tinaguneg da
saan da nga mamati nga dayay kailianda nga anak ni Jose. Siya sino yan ni Jose allawagi iti kultura ken panagbiag dagiti Hudyo ti agbibiyag nga ti panggedan na ket panagbannog panagwatwat iti tulang ken muscle na baba. Saan nga makapagbalin nga maestro wano rabay. Isu nga saan aya nga isu daytoy ti anak ni Jose sinilpuan ni Apo Isus. Amunan dayay nga saludsud da ken dua-duada ken reaksyon da. Nalabi ti bagayo pay doktor tagasam tabagim. Aramidem met ditoy dagiti nararamid mo jay Kapernaum. Tanaggapungan ro jay Kapernaum dijay nga napannangas kasaba nagsubli laeng ditoy ilina iti panagsubli na nangasaba ay daytoy ang atati kunayon inayon nyo pay ngem ibagak kada kayo awan ti propeta ang mapadayawan iti ili na matlaeng. Mapaspasamak nga tamat kada tayo nga dijay barangay tayo digiti kakabagyan tayo no daduma isuda matlaeng iti saan nga mangawat kada tayo nalabit isuda matlaeng ti mangumsi gaputa amuda tayo. Sumrek ang ata dito dijay familiarity gaputa familiar kaunayan. Ket daytoy numan pay kasta numan pay narikna ni Apo Isus nga umsiyenda tagtagibasitenda ay ket ad-addan nagsaon nga nangipalagip kadakwada ti pasamak iti daan atulag laglagipen yo talukot gudwa atawan idi asana nagtudo tikag kuno da tikag bisin panawan ni Propeta Elias nagkidaw iti maysa nga balo a babae nga taga Serepta saan nga Hudyo ibilang da nga gangan na et pagano saan da nga kakameng ngem datoy nga balo idi nagkidaw ni Elias iti danom ket kalpasan na ikanak man pay ti tinapay ket kinuna toy balo amo ni Apo Dios sang kabasit lang nga rina sang kabasit nga lana ti olibo ti adda lutwek daytoy kanen mi nga agina kalpasan na matay kaminton ti bisin isu nga mangay kayo ak tapno lutwek daytoy maudi nga taraon mi ket matay kamton ti bisin. Saan ka nga madanagan kuno ni Propeta Elias napasamak iti entero nga tikag iti entero nga panawen ti bisin saan nga naibusan ti arena dayay pagyanan ti arena da ken iti lana ti olibo saan da nga nabisinan nagsagrap iti imbag ken kaasi ti Dios daytoy nga balo oray saan nga Hudyo. Hinawat na ti kinaimbag, nariknana na padasa na ti kinaimbag ni Apo Diyos. Oray no taga Sidon, saan nga Hudyo, kabangibang nga ili, iti uno karubada nga pagilian daytoy, iti pagilian ti Israel. Inasaruno na pa'y, nadagdag sirmanan, saan manan nga Hudyo, ti mawat ti panagkapaimbag, kadagiti kaado dagiti agkukutel, taga Syria, general nga taga Damasco, capital ti Syria. Nagkidaw ti ari nga mapaimbag dati nga general na ken dayjay ari ti Israel. Ore lang nga nagkigtot apay Apo Diosak kun aja ari ti Israel. Sana po adamet ni Propeta Eliseo pasurot met ni Elias simukat ken ni Elias. Ket kinidaw nga rod datoy ari ti Israel ken ni Eliseo nga paimbagan naman dayjay kidkidawon da nga general ti Syria. Ti kinidaw na laeng nga wagas mapan agbumatok iti maminpito dayjay karayan Jordan nagpipintas nagdadalos ti karayan dayjay Syria apay nga datoy pala ti pagtatang talagayam bumatok naglakamot ken Apo, kung na jay tagabo,
tung palam no da ida bagada nga narigat ken dadagsen nga ramidem nagsimple awan ti mapukaw ken kaapo ingkan. Inalimon na ti pride na napan bimmatok namin pito nga daras na imbagan nagsubli akas kudil ti kayanak nga ubing ti kudil na. Sinagrap ni naaman da tinagan da ti nga general sinagrap na timbag ni Apo Dios uray no saan nga pagano, uray no saan nga Hudyo, uray no may nga pagano, outsider, dua nga ehemplo ti insil po ni Apo Isus kadagitoy taga Nazaret nga kailyan na nga sandang awaten adan nga kastaunay tipong tot dagiti amin at tao nga nakangag inulod-ulod dan nga inruaran ket ngamin lajay padi no ibagana ko ma da kayo nga taga Santa Cruz kastoy ay nalpas ka kuno us-usto mo da na ibagam ken napait da kapungtot dayay nagkapungtot da handang inaksepta handang inawat da pudno nga imbagana ala kanya ti makita tayo ditoy si tuturod ni Apo Isus nga nangibaga ti pudno kada kadi mo turod tayo nga mangibaga ti pudno manawanagan nak ti mabuteng nga mangibaga di anak na no daduma anak ko san mo nga isang pet dayta jowam ta samo kaidaan na mabuteng dapay anagan na nga mabuteng mano kada tayo ti marigatan nga mangibaga ti us-usto ta amangan to ko ano masaktan daytoy ti leksyon nga maisuro ita kada tayo turod uray na napait nga mangibaga iti pudpudno ken us-usto. Nung nagdakkelmet nga pagamirisan manan nga iti baet iti turod tay nga mangibaga iti us-usto ken pudno di may kadwa nga may basa panursuro ken balakad ni San Pablo ti anag ti ayat sido turod uray no napait uray no masair uray no masaktan gapo iti ayat napnuan ayat napnuan turod nga ibaga ti agpaypayso iti kasta daytoy balo nga napakumbaba ninaaman nga nabileg napigsa nalimon na ti pride na inaklon na inawat na tanyo ket dagiti nagpapateg nga kababalin tapno mapasangbay tayo imbes nga rejecten tayo tauray da tayo ko mapasamak bet nga santay nga aklunen santay nga awaten ti baga ni Apo Isus sa ganaan tayo ti kaunggan ti puso tayo babaan ti panagpakumbaba ti lapayag tayo lapayag ti isip lapayag ti pamati nga sidadaan nga mang pasangbay mang welcome mang padagos iti sao ti Dios uray insigina direkta nga tamaan na dayay ususto nga kababalin tayo mabalin takrot tayo met nga mangipakdaar ti pamati tayo mangibiyag ti pamati tayo mabain tayo pa nga agaramid iti nasayaat dumadapay gudeng tayo baamon naalata magmapan makimisan tano makita na dayay karubak dilawon nak tumanen nga manakimisaak nga nagkapuya met nga naganak nagkapuya met daytan na duman nga mabaling nga agtukyad tayo masapul ti turod ti profeta masapul tayo ti turod ti profeta ti tibker ti profeta ni Apo Isus ni Apo Dios ti balakad na ken ni Jeremias itden na ken Jeremias ti tibker ti turod isong addamot dayta salwadan ka sinalwadan ni Apo Dios nga ama tayo ni Apo Jesus uray no inulod-ulod da nga impanyetapaw pagamuan nagna iti nagbabaetan da nagkakaskas daw na ito yung maudi nga paset na impanda ti tapaw ti bantay itapwak da kumati deraas ngom nagna ni Jesus ti nagbabaetan da sa pimanaw nya da dyan ay kuleng da nga tadiyay pagamuan handa nga na itapwak handa nga na ibanag da dyan
didigra. Di atirik natin manan. No, ada, siyempre nakapungto da amin. Nakapungto da ta, na iparupa kadakwada nga, sanda nga, aksepta awatan, ti kinaimbag ni Apo Diyos, ta natangken tulo da. Naseran jay puso da, natiri, jiri inada. Anda nga nakseptar da jay napait nga kinapudno. Nakapungtot da. Agad ure da tayo no, nasakit una yan kung makapungtot tayo mo at santay nga maawat. Da jay, ti mapasamak. Sumkyad, jiri na tayo. Nagdaw-dawat tayo ti kaasi ti Apo tapno, nasayod la kumanga, awatan tayo ti kaunggan ti puso tayo. Dagiti sa una, dagiti panursurna, dagiti kinapudno nga ibagana. Kan aganan na tayo mat, kan agalawat tayo mat ta, amangan no, maipaay tayo mat da nga panangumsi, wano panang lais, iti pada tayo nga tao. Nga pula ang kadagiti na kinruar nga pagkitaan, kan pagilasinan, nula dumata gibasitan tayo mat kan santay nga ik-ikan ti pada tayo nga tao. Dodawatan tayo ta may kanawa tayo kumang ti panakailaksid ti panakaawat ti kinaimbag ti Dios gapula tinatangken nga puso tayo gapula ang iti bangad nga panangipangag wenno panagdengeg tayo. Dodawatan tayo dati nga grasya ta isu ti karit kada tayo aming nga Kristiyano hinawat tayo nga pamati adante kumamatitib ker nga mangiwaragawag iti sao ken iti aramid. Mamatiak iti Dios Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo ubugbog tong anak na ken Apo tayo. Atimaw teramid ti Espiritu Santo. Yanak ni Santa Maria Birhen nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus, natay kat naitanem. Imulog itayan, dagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makanawan, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyan nga may mangukom, kadagiti sibibiyag, kan kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsek mati Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol kadaran tumet panagungar ti bagi kan biag nga agnanayon. Amen. Kumamang tay iti Apo agubayan ti amin nga ayat tapno tarabayan na tay iti ayat na mataginayon kumadaytang ayat iti baet tayo. Apo denggem ti araraw mi kunatayo. Apo denggem ti araraw. Para ken ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tadumakel ti panagtalakda ken Apo Jesus. Iti kasta, matulungan da dagiti tao, amang paduras ti pamati da. Kumararag tayo. Apo denggem ti araraw. Para kadagiti addaan iti turay, ta saan kumadagiti bukod dang interes, ti pangruna da tamingen, ngemigaed da kumang itrabaho, ti pagimbagan ti kaadwan. Kumararag tayo. Apo denggem ti araraw. Para kadagiti siyentista, ken mangsukisok iti sekreto ti lubong, ken misteryo ti biag, tati ayat ti Dios ti mangted ti inspirasyon kadakwada, ket respetarenda ti pintas dagiti pinarswa ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem ti araraw mi. Para kadagiti mangsalaknib iti salunat tayo, ken dagiti mangisursuro, tapno agbalinda silaw, dagiti naitalek kadakwada, ket ayat ti Dios ti gugwayan, ti pigsad, iti panagtrabaho da. Kumararag tayo. Apo denggem ti araraw mi. Para iti kimong tayo, tamaadal tay kumatag pakumbaba, agtitinulong, ken nagtalek iti tunggal maysa, ket ipatungpal tayo dagiti aramid tayo, babaen ti ayat, kumararag tayo. Apo denggem ti araraw mi. O Diyos nga mami sikati kamang nagken sa rikad-kad mi, tapno mapapiksa ken pumaot ti panagayat mi. Patibkerem ti panagayat mi ken ka ken iti maysa ken maysa, gapo ken Kristo nga Apo.
bendición. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makayayo, iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Apo iruknoy mi iti altar mo, dagito'y daton, apagserbi mi ken ka, ipay mo kada kaasi, taawatem, kan pagbalinam ida a sakramento, apakay salakanan mi, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbang, anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kan biso agyaman kami kan kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanay na Dios gapo kan Kristo nga apo mi tababaan ti papatay kan panagungar na inaramid na ti pasamak anakaskas daaw. Ada kami nga da idi iti likmot ti basol kan iti sangol ni patay inkabil na kami iti saad anagloriaan. Isut gapuna managanan kamin iti napili a kapututan kinapadi ana arian nasyon na santuan ken ili ati nagikwam at babaan iti panangayab mo kada kami manipod iti kasipngetan inialatiw na kami iti lawag mo anakaskas daaw tapno iti amin na diso ibunan nagmi dagiti aramid mo ana indaklan makitanggay kam kadagiti anghel ken arkanghel amin na bunggoy kan panakabalin ti langit kan tami timno ti panakaidaydayaw mo konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo a Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidayawa husana iti kangatuan madaydayaw ti uman iti nagan ti Apo husanay ti kangatuan. Pudno unay Apo abig ka akinasanto, sikat igubayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga ipaimo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam ket ipaimo ida kada kami, abagikandara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu idi sakbay ayawat naa si ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, daytoy ti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan, di panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman mananken ka, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinanana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy,
Tara ito ti kalis ti dara ti baro ken agnanayan at tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo ken iti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo dito apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo agingay ti yaay mo. Iti panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi ti saklang mo kadagserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tada kam amakiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkay saan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti iglesia iti sangalubungan para irayam tayat na Diyosan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin a papadi. Laglagi pom amin a pimusayan awatam iday ti sidong mo a pakitaan deken ka. Ipaay mo mata kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Ken makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat nga sa nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo anak kapudno a nagserbiken ka. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada a mangitan tanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, kami nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga wan tinggana. Kas may sa familia awagan tay ti Dios, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam. Matungpal kumatinakom mo, diti daga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi iti patinayin ngal daw. Pakawanan dagiti utang mi akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakam baybayan nga mannugot iti sulisog. Salakan na kamket iti dakes. Salakan na kami Apo iti amin a pagdaksan. Idem si ayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim mailisi kam kuma iti basol. Ket may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi ang kinagasat. Iay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinanam kadagiti apostoles, kapyati batik kada kayo, kapyang agapukaniak, titid ko kada kayo. Sana dagiti basol miti kitaam, no dagiti pamati ti iglesyam. Krikas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo asi-asi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari, tagnanan nga awan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayan kumangad da kada kayo. Ti payo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong itdam kadakam ti kapya. Kakabsat ko adto ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karingaw may kakaniyak, midi may salasaom mapaimbagton ti kararwa.
Kumararag tayo, apo da ka man nataraunan, iti parabor, apagay salakanan mi, dawatan mi tababaan da iti atulong mo, ti agnanan na panakaisalakan mi, dagdagan na kumaadi agresat, ti pamati mi, gapo kan Kristo nga apo mi. Kararag oratio imperata, ti COVID-19. Managayat kan manangaasing ama, aklunan mi dagiti basbasol mi, kat si papakumbaba kami ako mamangken ka, agpaay ti pamakawan ken biag. Agkamang kami ken ka iti panakasapul mi, ti panangsalaknib mo kada kami, manipod iti virus ti COVID-19, anang dayag ken nang ketel iti adu abiyag. Agdawat kam iti si ayat a panangaywan mo kada kami, ket babaan iti makapaimbag nga imimam, pukawam kad ti panagdandanag mi gapo iti sakit ken patay, pagsubliom ti inanama ken tibker ti pamati mi. Agdawat kami ti panangtarabay mo kadagiti tattao a nakay paanlungan ti panangbirok iti panakaagas daytoy nga sakit ken iti panakapasardeng ti panagwaras na. Bendisyonam kad ti panakaaramat dagiti napartot a medisina tapno gibusan nan ti pandemya iti pagilian mi. Idawdawatan mi dagiti trabahador ti salunat tapno tamingenda iti umiso a kabailan ken ayat dagiti masakit. Iddem kadakwada ti salunat ti bagi ken panunot da. Natibker a panangikumit iti bagbagida ken panakasalaknib manipod iti daytoy a sakit. Idawdawatan mi dagiti masakit. Umimbag da kuman ket agsublin ti sigod a salunat da. Salaknibam dagiti mangtartaripato kadakwada. Iddem kadtag na panaginana kadagiti pimusayan. Iddem tinananay agrasya kadagiti narikot a tiyempo tapno agtignay kami agpaay ti pagimbagan ti amin ket tumulong kami kadagiti agkasapulan. Sapay kumata ti panangisakit ken panagipagrik nami iti tunggal maysa. Agtalinad kada kami iti agdama a panawon ti suot. Ket iturong na kami ti panagbalbaliw ken kinasanto. Dawatan mi amin dagiti gapu ken apo mi a Hesukristo anak mo. Magipagbiag ken magipagariken ka, titimpuy ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, awan tinggana. Amen. Kumamangkam ken ka, itapan nalaknib mo na santuan ngayon ti Diyos, di mo kad paayan dagiti karkararag mi, da kami nga day tinakaro a pakasuutan, kami kanawa na kami kit di ti amin na pagpiggadan, o nagloryaan ka na ingasatan na Birhen. Santa Maria Birhen, salon at dagiti masakit, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mangibaon ka, Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Na idatonan ti misa intayo ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ket agragsak tay iti amin a parabor na. Biag na ket inted na daraken amin. Sapay kumat Kararaken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo.
ket dawatek ken ka si papasnek, iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarikna, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadag iti basbasol ko, ken tinalagdaw unay panangisikat ko, ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesia, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, naput no ken tutugil kami, at tuy kamasagdan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madadagdag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag maging isagot ni,
Napot makin tuloy kami at tuloy kang sasalanang kami, O Apo. Amin nasagot, inukulit ito't mitlubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po siyan ang mamati tinubo, palagayat ni para tao. Masutuit paramor, agyaman kami Apo. Masutuit paramor, agyaman kami Apo itibinin. Misyon, kapit mo puso, Tibagbagim isagot ni naputukin tuwing kami at tuwing kasala namin, O Apo. At tuwing nakasagana kami